tubuh untuk membersihkan saluran napas dari sesuatu yang mengganggu. Batuk dapat disebabkan oleh penumpukan lendir atau dahak di jalan napas bagian bawah. Untuk meredakan batuk, salah satunya dengan ramuan kencur. Sebelum membuat ramuan, sebelumnya kita siapkan bahan-bahannya. Bahan yang pertama, rimbang kencur. Untuk anak-anak di atas umur 12 tahun, 2 jari rimbang kencur dan 3 jari rimbang kencur untuk dewasa. Bahan yang kedua yaitu 3/4 cangkir air matang hangat. Simpel kan bahan-bahannya? Nah, pasti penasaran kan bagaimana sih cara pembuatannya? Nah, yuk kita lihat langkah-langkah cara pembuatannya. Langkah yang pertama, kita kupas rimbang kencurnya. Kemudian parut kencur dan letakkan parutan di atas daun pisang. Setelah diparut, kita peras dan saring menggunakan saringan teh dan tambahkan 3/4 cangkir air matang hangat. Cara pemakaiannya diminum 4-5 kali sehari 1 sendok makan. Selanjutnya, akupresur untuk meredakan batuk. Meredakan batuk dapat dilakukan pemijatan pada lokasi yang letaknya 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris ibu jari tangan. Lokasi pemijatan dilakukan sebanyak 30 kali tekanan. Lokasi yang kedua terletak di punggung tangan pada tonjolan tertinggi ketika ibu jari dan telunjuk dirapatkan. Lokasi pemijatan juga dilakukan sebanyak 30 kali tekanan. Lokasi selanjutnya terletak pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar, 2 jari ke sisi luar dari tulang kering. Lokasi pemijatan dilakukan sebanyak 30 kali tekanan. Yang terakhir terletak pada 4 jari di bawah tempurung lutut di tepi luar tulang kering. Lokasi pemijatan juga dilakukan sebanyak 30 kali tekanan.